Iyo, payah bana lalu kalau kamar basuah, Pak Bos mah. Belum pernah cek ya, Bos. Ini lagi ada. Tentang ditanyo kan. Angkek apa lagi teleponnya? Masuk barang kau. 17. Ni harddisk tadi mana? Manga? Yo. Kenapa tabok kapa, Mak? Tabok kapa, kan alun bunyi ado lai. Kiro muek banyak lai nak. Mak, muek nak. Ayo dah. Ayo dah. Halo. Ndak tahu doh. Awak ndak ado mambali lah doh. Bisuak rencana, kok lai ado indak no. Ah? Bara kini? Tapi tak tahu lah, oh, 108. Ayo. Jadi barang tu payah ni. Ndak pai laki dah. Baru laki pai. Itu si Vika tu, yang Kak Iret, yang anaknyo jinggannyo ketek tu mah. Baleh bang, cek abang tu. Oh, itu. Oh, yang Tu ado gali urang tu, eh? Kan ado gali urang tu. Iko kapa, namo nang, ambu-ambu. Gambolo masuak lah. Tunggu dikit, basi-basi. Bah? Barangkek. Basi-basi. Ndak, hanyo baru tibo malah ka barangkek. Dari mana? Itu perbaikan lah. Tak mungkin barangkek kini lah. Dingin mesin. Alah, pi mandi situ di kubur aja.